kodi account yanga ndikayipanga kuti izoneka ngati Facebook page. Ma friend yanga azidusa 5000 anthu ambiri lero akufunsa funso limene ndi video yathu ya lero tikamba kuti zimakhala motani and anthu pamene pakumabala alisani ndi palipo. Ngati simunapange follow tapangani follow ndipo musataya nthawi tiyambepo kufollowza. Okay, chomwe chimachitika nchokuti a Facebook anayika kuti maximum ma friends ndi 5000 olomwe ipitise kuti ikhale ngati professional mode komano izi sikuti zimasintha. Chimene chimasintha nchokuti ma friends anu imangowapanga ngati ma followers kwa amakhala kuti still ndi ma friends anu be. Enaro mukumabalalika kwambiri fo yokuti mmaona kuti mwina account ya wina wake ma followers acha adusa pamene popo adusa pa 5000 pacha mwina ulafika 10k ndena madawa kuti zikukhala bwanji kodi ma friend akumadusa 5000 chimene kuyankhani nchokuti ayi munthu uto amatha kupangani follow osakupanga nadi friend. Soza kuti amene amakhala kuti ndi follow wanu sikuti so amakhala kuti ndi friend wanu basi amakhala kuti ndi follower ndi kuti amakweza pa ma followers pa ma friends ndi kuti sipakwera. Ndi anthu amatha kupangani follow pa profile mene pakuonekera apapa akapanga follow ngati apapa ndi kuti sikuti azakhala kuti ndi friend wanu koma ndi follower wanu chabe. Komanso ma friend request munthu akatumiza inuyo osapanga confirm yewo chara wapita kuma followers amakhala kuti si ma friend fwe kuti simunampange confirm amangopita kuma followers. Nenga nofuna kuti ma followers anu azikwera mwene amwina muzipanga post mwina timalius tija timene timapangisaso kuti anthu azikupanga follow ku tima videos ngati manager ndi kuti azipanga follow samakhala ma friend yanu ndi kuti ma followers anu azikwera komano account yanu ikhale ku professional mode. Ndipo video yathu ya lero zimene ndinabweresa ndi zimenezi tionanenso ku video yotsatira koma tikumbukire ma friend sadusa 5000.